Sabatha yimini. Monge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Monge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele, osuthisa ukulangazelela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengobukhosi masithandaza. Egameni loyise elonyana elomoya oyingcwele, Thixo omilontathu uMthixo omnye, ekuseni mnini mandla onke sisondela kuwe Thixo wethu onamandla amakhulu. Uma Nkosi silungiselela ngosuku uvula izindlu zethu zokukhonza, sizonqula, sizophakamisa igama lakho Thixo wethu onamandla phakathi kwendlu yakho engcwele. Siyabulela Thixo wethu usibikele Nkosi engcwele nakule third wave malusolungileyo sakufika, sifike Nkosi siphilile ngoba Nkosi sivikelwe nguwe malusolungileyo. Fika ke Nkosi izwe lethu ulibuyisele emandleni ebelinawo Thixo wethu, ngoba ngenxa Nkosi yale mfazwe Thixo wethu esibonayo, ilizwe lethu liphela amandla Thixo wethu onamandla. Kodwa sicela ukubuyela Thixo kwesasimo Thixo wethu ebesiyiso siyilizwe lase South Africa. Sizake kuwe Nkosi sithandazele ibandla lakho elingcwele konke amabandla Thixo wethu engcwele. Ngena nathi ke Nkosi kunale nkonzo singena kuyo Thixo wethu, nakuzo zonke inkonzo Thixo wethu onamandla, konke amabandla simazibusiso zithalisanqeliswe nguwe manje naphakade. Amen. Masiphumane kelizwi njengoba libhaliwe kwivangeli ngokubhalwa kukaYohane isahluko esika 6, siqale ufunda from verse 24 sigcine verse 35. John chapter 6, we'll commence reading from verse 24 to verse 35. Masifunde ke nabasebefumene. Xeshukweni ke indimbane yabona ukuba uYesu akakho apho, nabafundi bakhe besuka bangena nabo emkumbeni beza eKhephenawuma, bamfumana uYesu. Bathe bakumfumana phesheya kolwandle, bathi kuye, Rabi, ufike nini apha? Waphendula uYesu wathi kubo, inene ndithi kuni, anindifuni ngoba nabona imiqondiso, nindifuna ngoba nadla kweza sonka nahlutha. Musani ukusebenzela ukudla okutshabalalayo, sebenzelani ukudla okuhlala kusebomini obungunaphakade, eyakunika enipha kona unyana womntu. Kuba uyise uThixo utywine waqinisela yena lowo. Bathi ngoko kuye, masenze ntoni na ukuze sisebenze umsebenzi kaThixo? Waphendula uYesu wathi kubo, umsebenzi kaThixo
kulowo okuba nikholwe kuye othunyiweyo nguye. Bathi ngoko kuye wenza miqondiso mnina wena ukuze sibone sikholwe nguwe. Wenza ntoni na? Oba bethu bona badla imana entlango njengokuba kubhaliwe kwathiwa wabanika isonka siphuma ezulwini ukuba badle sona. Uthe ngoko uYesu kubo, inene ndithi kuni, asinguMoses oninika isonke siphume ezulwini, ngubaba oninika isonke siphuma ezulwini esiyinyaniso. Kuba isonka sikaThixo esi sehla ezulwini sinike ubomi ihlabathi. Bathi ke ngoko kuye, Nkosi, sinike eso sonka ngamaxa onke. Wathi ke uYesu kubo, isonka sobomi esi ndim, lowo oza kumika sayukulamba, lowo okholwa kum kasayukunqanwa naphakade. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi ibusise ufundwa kwelizwi layo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Masithandaze. Egameni loyise, elonyana, elikaMoya Oyingcwele, sisondela kuwe Nkosi nelizwi lakho. Thamsancelisa ke Nkosi enamandla amakhulu amazwi omlomo wami. Hlale Nkosi oncakameni lolimi lwami, khokhele izidlinzo nemicabango yenhliziyo nengqondo yami. Konke lokhu kulawulwe kukhokhelwe nguwe. Izwi lakho lifumane Nkosi indawo yokuhlala ezinhlizweni zabantu bakho ngoku kude bengunaphakade. Amen. Mandithabathe lithuba ndibulise kumagosa onke ibandla likaKristu, abakhokheli, abashumayeli belizwi likaThixo, iinkokheli zonke zama-departments ecaweni, abantu abasha, iWesley Guild, Rosette, iChurch Choir, omama bomthandazo, iintombi zokuvuma. Ngibulise obawa amadodana, ndibulise zonke izigaba zenkonzo ngokwebandla lasekhaya. Ndibulise bazali nawo wonke umuntu odinga ukuhlonishwa egameni elihle lomfeli umvukeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Kwinkonzo yanamhla sifunde kwivangeli kaYohane, isahluko sona, isahluko sika 6, safunda from verse 24 to verse 35. Isonka sobomi esi ndim. Ndinqwenela ukuba sikhumbuza ukuthi isonka sobomi nguYesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni nje
nginqwenela rhamente entle yaseHelderberg sikhumbuzane intweyo yokuba uYesu nguye oyisonka sophila. Kusemveni rhamente entle uYesu kade ebhekene nendimbane yabantu. Wathi uYesu eGalili bahlalisene phansi abantu. Wabiza uFilipu, wathi uFilipu, sibanike ntoni aba bantu? Wathi uFilipu, ungathatha isalari yohafonyaka ukunika aba bantu into abangayidla. Wathi uAndreya umfowabo kaSimoni ukhona, umfana pha onezonka ney'nhlanzi. Wazithatha uYesu rhamente engcwele wabuleka. Ngiyayithanda iBhayibhile yami, khangathandaze uYesu kodwa wazithatha izonka ezezincinci nenhlanzi wabuleka. UThixo ngoba ubona ama-miracles ebomini bakho xa ubulela izinto ezincinci uThixo akunika zona. Us as Christians, we need to magnify God ngale zinto ezincinci owethu uThixo will multiply. Kusemveni koko uthi umbhali wawelela eKhaphanawume ngaphesheya, barealiza indimbane yabantu uba akasekho uYesu apha, ngoba xa uYesu engekho kuyavalana. Rhamente engcwele avala amadoda ukubana ngaba uYesu usisiwe apha, akekho apha. uYesu useKhaphanawume. Rhamente engcwele ngoba kuyavakala xa uYesu engasekho. Ayikho into ebuhlungu nokuhamba uYesu engasekho ebomini bakho. Don't allow yourself ukuhamba uYesu engekho ebomini bakho. Rhamente engcwele ethandwa lizulu uthi lo mbhali bawelela ngaphesheya. Rhamente engcwele bathi kuYesu xa befika lamadoda lendimbane bathi ufike nini apha Yesu? Wathi uYesu, aninilandeli ngoba nikholwa, aninilandeli ngoba nibona imqondiso, ninilandela ngoba nisuke nandla. Rhamente engcwele ngoba uthi uYesu kuba musani ukusebenzela ukudla okutshabalalayo, sebenzelani ukudla kwasemazulwini ngoba eyona nto inexabiso kobubomi sibudlayo asimpilo nakonwaba isembatho kodwa ukuthwala umnqamlezo ngentobeko nangenqobhoko. Rhamente engcwele ethandwa lizulu uthi lo mbhali weza nawo la madoda. Rhamente engcwele ambuza, lendimbane yambuza yathi muphi lo msebenzi? Wathi uYesu, umsebenzi eninawo rhamente engcwele ukukholwa. Rhamente ngoba okwethu sibizelwe ukukholwa kuloyo othunyiweyo uYesu Kristu. Noba kuyehlela noma kuyenyukela okwethu ukukholwa uYesu othunyiweyo kuthina kuThixo. Rhamente engcwele ethandwa lizulu bathi sizokulandela kanjani? Khawusikhombise imiqondiso, khawusibonise imiqondiso ngoba there are two types of Christians. Rhamente engcwele, there are two types of Christians. Kukhona abantu abakholwa ngoba behlangene noKristu, bathi noba awusenzeli into Kristu sizohlala sizobambelela kuwe. Noba kukhona izinto singasenzeli zona, noba abantu befumana imisebenzi left right and center singayifumani, kodwa sizohlala ngoba silandela wena. Rhamente engcwele kukhona besibini abalandeli bakaKristu, yilaba rhamente engcwele abalandela uYesu ngoba befuna imiqondiso, befuna izinto kuthi ngoba izinto zikaThixo zisebenza ngendlela kaThixo zingenzeki ngexesha labo basuke kuThixo. God, I want to say, be the first to
kufelandela uKristu ngoba enguThixo, ngoba ukungenzeki kwezinto ebumweni bakho akumguquli ukuthi ungu-alpha ungu-omega. Khamele ngibona akuguquli ukuthi ungumenzi wempilo zethu. Khamele ngcwele ethandwa lezulu uthi lo mbhali bathi laba lentimbane yathi khawusikhombise imqondiso, khawusibonise izinto badrowa kwi-Old Testament. Bathi uMoses yena wanisa kungacela kuThixo kwehlimana evele emazulwini. Khawusibonise ngoba whenever you eat people, abantu bazokufaka esikalini bakhomperisha uYesu noMoses, ngoba xa ulida abantu bazokufaka esikalini bathi umjongile nje akafani nobani, ubani wayenza kanje, bekukhomperisha with your predecessor. Ngoba abantu bayathanda ukufaka esikalini, kodwa noba kunjalo bekukhomperisha okwakho ukubambelela kuThixo. Wabakhomba kuThixo wathi Yesu kula madoda akusiyo uMoses, akusiyo noma ungamnqoba kodwa kwakungeyena, kwakukuThixo. Khamele ngcwele ngoba abantu bathanda ukuprayisa abantu, kanti abantu baphathisa izinto zikaThixo. Khamele ngcwele look beyond umuntu, wazoba lo muntu noma ngahlabela kamnandi, noma ngashumela kamnandi, noma ngalida kamnandi, kodwa ezi zinto ezikaThixo. Khamele ngcwele ethandwa lezulu, khamele nhle ethandwa lezulu uthi uYesu kubo xa ethetha nabo konke lokhu uthi xa eqhubeka uYesu uthi konke kwakuvela, isonka sasihla nje sivela kuThixo emazulwini. Uthi isinkwa ke isonke esivela sehla ndim isonka esivela emazulwini. I am the bread of life. Khamele ngcwele, I am the bread of life. Ngike ngajonga xa phaya ekhaya kunomcimbi, khamele nhle ethandwa lizulu, I am the bread of life, ndim isonka esisobomi. Khamele ngcwele ethandwa lizulu. Ngike ngibona phaya xa kunomcimbi kwenziwa abayibiza ngesilungu i-steamed bread esenziwa xa kunomcimbi. Khamele ngcwele ethandwa lezulu. Yabona ke la kuhlanganiswa izinto ezininzi ezinye ngizazi. Khamele ngcwele ehlanganiswa pha kufaka yeast, kufaka uflawa, kufaka zonke ezinye izinto, iswekile, zonke izinto ezifaka pha xa kwenziwa i-steamed bread. Izinto ngeke uzidle xa unikwa nje zinjalo, kugalelwa amanzi. Kodwa into endiye ndiyibone, khamele ngcwele kufika ixesha sezidityanisiwe ezi zinto, la osenzayo esisonka esifaka amaninzi, ngoba sikwazi ukuphakama, asikwazi ukukhukhumala singadlulanga kumaninzi. Khamele ngcwele asixove. Khamele ngcwele ndim isonka sobomi, asikwazi ukukhukhumala siphakame singaxovanga, asixove. Khamele ngcwele athi gqiba, as if that is not enough, asithathe asifake emlilweni. Khamele ngcwele ethandwa lizulu. I want to say, awukwazi ukukhula ekumazini uThixo ungazange uwafumana amaphantsi asebomini. Khamele ngcwele ngoba life is full of punches. Khamele ngcwele kodwa kwakho ukubambelela. Khamele ngcwele uthi noba izinto zikuvukela athi uYesu kholwa kuloyo othunyiweyo. Kodwa I want to say, know that this life yobuKristu inamaphantsi. This life ayigcini ngokudlulisa kuma-punches.
this life yobuKristu ikudlulisa emlilweni. Khamendele yasekhaya uthi ukudlula kwizinto ebezibetha usibone usemlilweni. Khamendele kodwa I want to say xa ubona imililo ikutshisa, khamendele yazi intwele, khamendele ethandwa lizulu ukuthi you are getting ready to be saved. Awukwazi ukuphilisa abantu ungadlulanga kuma-punches nemililo yokukholwa kwakho ukuze ukwazi ukusevwa, uphilisa abanye abantu baphile ngawe, bafumane impilo ngawe, bazoyifumana ngoba usuke wafumana amaphanji obubomi. Khamendele ethandwa lizulu. That is the first bread. That is the second bread. Khamendele ile isithenga evenkileni uyithenge khamendele this bread uze nayo ekhaya. Khamendele into engiyithandayo xa uthenga this bread yaka-Alban, khamendele ethandwa lizulu, uyayivula khamendele uthatha isonka esingaphakathi udla sona, awudli yonke into, uyayisusa ikhava le udle okungaphakathi. Khamendele ngoba noKristu njalo ufumaneka usondela kakhulu kuye xa ungena ecaweni, kodwa icaba yona khamendele isuse ubhekane noKristu ongaphakathi. Suka kumfundisi, suka kumkhokheli, ngena ngaphakathi ufumane isonka sokuphila ngoba isonke singaphakathi. Khamendele ufika uthi siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova ngoba ubhekene ngqo nesonka sokuphila. Awuzange mgwini apha, awuzange ecaweni apha, awuzange uglorifya izembatho, uze apha ukufuna isonka sokuphila. Khamendele ethandwa lizulu, I want to say khamendele ndim utsho njalo Yesu, ndim isonka esi sobomi. Khamendele ethandwa lizulu uthi uYesu, I am the bread of life. Ngifuna ukuthi khamendele fix your eyes to the bread of life. Ungawabeka amehlo akho kwikhava. Yabona icawa ikhava yokufinyelela kwisonka. Yabona i-uniform ungayibhedeshi, ungayinquli i-uniform, ungayinquli umanyano, dlula ungene to the bread of life, uYesu Kristu. WanguThixo osemazulwini anganibusisa ngicithe ngokuthi bengona